aso fiafia, le aso sa lenei, ia tatou tapuai i lo tatou Alii. E tele lava aso e tupu ai tiga, a o lenei lava aso tatou te filemu. Le aso e paia e le galue ai, ae tau o aso ese e galulue ai. E silisili lava lenei aso lelei e tupu ai manatu i mea i luga. Ia tatou fiafia i ona itula, pei o le amataga o aso i luga. Iesu ia e alofa, ai u le ola nei, ia tamau ai ma oe i lena nuu lelei. Haleluia. Haleluia, haleluia, e maualuga e silisili ese oe, e paia oe. Le Atua fai vavega, le Tama o le faavavau, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. Tumau atu ia te oe le viiga, le faamanu ma le faaneetaga o matou loto i lenei taeao fou. Matou maua mai ia te oe lenei taeao, taeao lou Sapati, oh, viia oe lo matou Tama. Haleluia. Agaga faasalavei, a o matou taatia i o matou moega sa e puipui mai ma sausau mai i matou i le mana o le toto o le Tamai Mamoe o Iesu Keriso. Sa i ai faatasi le au le, le au leoleo, le au, le au mai le lagi, i lea leoleoga ma lea leoleoga o le po. Faafetai matou maua mai i lenei taeao, ia viviia ai o matou loto ma faaneenee lou suafa paia e faavau. Faafetai, faafetai lau upu, faafetai lou agaga paia, faafetai lau faaolataga, faafetai le mana o le toto o le Tamai Mamoe o Iesu Keriso. Matou valaau i lau afio lenei taeao, matou te moomia oe faamalamalama e lou agaga paia le mea e finagalo tau ina ia fai le tagata ma auauna ma mea faigaluega le aoga. Ae maualuga sou viiga le matou Tama i lenei taeao ona o Iesu. Haleluia. Amene ma amene. Ia, faatalofa atu le tatou aiga i le maleifua mai i faguga lelei. Ia, malo le soifua. Ia, viia le Atua, tatou ia i le nei foi aso sa. Viia le Alii i le aso sa lua lenei. Haleluia, o le masina muli a 11 o le tausaga. Ia, viia le Alii, umi le tatou folauga. Tatou faafetai i lo tatou Tama i lana tausiga ma lana faafetai foi i le aiga o le Faatuatua. Haleluia, i le agai mai, i lea taimi ma lea taimi. Ia, o le a lava le taimi e te maua ai le tatou polokalame. Ia, ia, viia le suafa manumalo o le Atua le Tama. Le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. A o fia talanoa lenei taeao i le upu a le Atua, ia o le areto ma le uaina, fai malosiaga ia te oe. Ia toe e tapena ai au fuafuaga mo lenei taeao. Haleluia, fai ma malosiaga e tapena ai ia au fuafuaga. Auā lou sauni atu mo le, haleluia, mo le feiloaiga ma aiga, feiloaiga ma uo, feiloaiga ma uso ma tuafafine, o aunties ma uncles. Le gata foi lea o auauna a le Atua i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga pe a gasolo mai, ia maua foi se fiafia. Ia, a o lea ua e amata atu, lea sa tutulima le afi, a sa areto ma le uaina, Aleluia, e faamalosia ai oe, ia a o tapena atu foi e faalogologo i le toe fofola mai o afioga a le Atua, ia e te malosi ai, ou te malosi ai, tatou te malolosi ai. Viia le Alii. Mai la i le Tusi Paia, aleluia, le Tusi a Galuega a le Au Aposetolo, i le mataupu e 4, Galuega a le Au Aposetolo i le mataupu e 4, o lona fuaiupu e 36, ia e oo i le 37. 36, ia e oo atu i le 37. Viia le Alii. O Iose foi o faaigoaina e le au aposetolo o Panapa, o lona uiga pe a faamatalaina. Aleluia. Praise God. O lona uiga pe a faamatalaina, o le tagata faamafanafana. O le Sa Levi, o le tagata na fanau i Kuperu. Sa ia te ia le fanua, ua ia faatauina, ua aumaia foi tupe o le tau, ma tuu mai i le au aposetolo e pule. Manaia le o le tagata igoa ia Panapa. O le uiga o lona igoa, o ia o le tagata faamafanafana. Viia le Alii. Manaia le igoa o lea tagata a. O le igoa lea o le tagata. Hallelujah. O o Iose, ia po o Joseph a i le gagana Peretania e taua ai Joseph. Yeah, excuse me. A lea ua aumai i le, le uiga o lona igoa, o ia o le tagata mafanafana, faamafanafana. Lea la o le manaoga lea o le feau a le Atua tatou vaavaai i lenei taeao. Se i tatou vaavaai i le olaga o le tagata faamafanafana. Tatou tilotilo i le soifua ma le olaga o le tagata faamafanafanaina. Viia le Alii. Praise God. E aoga tele lea le fuaitau tatou te talatalanoa i le areto ma le uaina e faasoa i lenei taeao. O le tagata faamafanafana. E tatau ona tele ni tagata faamafanafana i le taimi ua tatou i ai nei. O le tagata lea o Panapa e le i maua sona talaaga mai le taimi na feoai ai le ausoo ma Iesu. I, i, i nisi upu e faamatala ai i lau talatalanoa atu i lenei taeao, e le o ia, e le i tofia o ia i le taimi lea o se aposetolo, e lavea i le au aposetolo. A. A o le tuua, a o le afio ifo o le Agaga Paia ma le taimi. Haleluia. O le gasolo mai o aiga i le taimi o le aso o Pentekoso. Mai lea itu ma lea itu o salalau ai le nuu o le Atua. Lea e sau ai le tagata lea a. Lea la e matau mai lea ua join e le tagata lea, lea ua i ai le tagata lea i totonu i le au aposetolo. Ina ua vaai i mea matautia na tupu. O le sa Levi le tagata. O le sa Levi ia matau lea ua le toe mua mai ni sa Levi lelei. A. Ae na o, na o sa Levi faaletonuga. Ia, lea ua tatou vaai le sa Levi lea. O ka tagata faamafanafana. Matau lea o le taimi ua tupu le ekalesia. Taimi o le sauaina o le ekalesia. Taimi o le matuā itagia o le ekalesia. Faapulu salalau solo. Haleluia olaga o tagata. Taimi o sauā ia Paulo. Le igoa ia Saulo i le ekalesia. O a mea e fai atu ai toeaiina o Saulo ae lala mua a. Haleluia. Ae matautia le tagata. O lona lima tuu mai, o lona lima tuu ane, o lona olaga e tautala ma faatino ana mea e fai. E tele ina fai mai le tala a le Tusi Paia, o le fai mai tala a le Tusi Paia, haleluia, fai mai ua toatele mea a le ausoo, ua faatau o latou fanua. Haleluia. Ina ia, ina ia tufatufa, aisea, o la e mativa le ekalesia. Ua omai uma tagata e vivii, ua omai, ua le o toe manao se tagata alu e fai se feau. Na o le omai e support, ma omai e tutū faatasi ma le au aposetolo lea foi e i ai Panapa i. Ia ma ofo mai a latou mea mo latou fanua. O le tala lea fai mai ai o faatau, faatau fanua, faatau o latou fale. O a mea a tagata mauoa ua o faatau atu, ae aumai e tufatufa faatasi. A o le ata muamua a lea tatou tilotilo faatoutou ane i ai lau vaai, ina ua faamaite e le Agaga Paia le agaga o le faamafanafana e amata ai Panapa. Fai mai le tala a le Tusi Paia i nai fuaiupu ia na tatou faitaua. Ua sau le tagata o le Sa Levi, o Iosefa lona igoa, lea igoa ua faaigoa loa lea ia Panapa, ma le uiga o lona igoa, o ia o le tagata faamafanafana. Na mafua na fai e le ausoo, ona e vaavaai atu, e le o se tagata na o latou tutupu faatasi, a o ana gaioiga ma ana mea e fai ese le fesoasoani i le au aposetolo aemaise toeaiina ia i ai Peteru, Iakopo, Ioane, Aterea, ia le matutua o le au aposetolo ia pei o le toafa le pei o tama faapitoa ia a e le gata foi o Iakopo le uso i Iesu. Ua talanoa atu Peteru ia ia Panapa o lou fanua lea la faatau. O le faamoemoe o lea fanua, ia e pei lava o le mea lea ou te faalogo atu ai e faatau fanua, o ai le tagata e i ai lona fanua, o ai le tagata e i ai lona fale ua fia faatau, ia alofa ia, tufatufa. Ona aumai lea o tupe e maua e le au aposetolo tufatufa e faatatau i le mativa o le tagata. Mataulia lau tagata uma e le matitiva. A. O isi tagata e ese foi le ituaiga mativa e, e maua ana i mea. A o isi tagata ia e matua leai lava se mea. La le ua alu le tamaloa faatau fanua. A o le fanua i totonu o Kuperu. Viia le Alii. Na ola ane i Kuperu. O le omaiga lea na omai ai i lea ua maua ai Panapa i faamanuia ia le Agaga Paia i le loto o Panapa, lele ua ofo le fanua. Oka se tele o lenei faamafanafanaga ina ua sau ma le tupe. O le tupe uma lea o le fanua na aumai. Viia le Alii. O le tupe uma lea o le fanua na aumai. Lea ua faamanuia ai le loto o le aupule po o tagata e te iloa le tele ia o mea e moomia ai lau faamafanafanaga. Te iloa le tele ia o mea e moomia ai oe. Te iloa le tele ia o mea e moomia ai au. E moomia ai i tatou ina ia o tatou faia le uiga o le faamafanafanaga. Ea, o fai oe ma tagata faamafanafana i lou, lou tamā ma lou tinā. O fai oe ma tagata faamafanafana i lou aiga i lea taimi ma lea taimi. Fai oe ma tagata, haleluia, faamafanafana i le tele o faalavelave pei ona faatoa fai atu, sau lea oti, sau lea oti, sau lea faalavelave. Ioe. Haleluia. Ae a? Ae tu mai Panapa ave le fanua faatau. Oka e matautia. I ia le alii. se faamanuiaga a, se faamanuiaga ua matua mafu, ua ova atu ma le mafanafana loto o le au aposetolo. O la e tau fanua o isi tagata, e le o taua mai ni igoa, a o i la tatou te iloa o le tagata muamua lea o se faataitaiga lea na faia e le tagata lea, o Panapa. A o le mamao o le mea e sau ai, o Kuperu. I lale, i lalo ane o Asia iti i le mea e taua o Turkey i le vaitaimi nei. O lalo ina e tafea ai le motu lea e taua o Kuperu. E tafea ai le motu lea e latalata ane i, i Kalatia, ia ai ia Kalatia. Haleluia. E leaga la o Kalatia i luga i Asia iti e pipii le laueleele, a o i e, ta, e, e pei e tafea i luga o le sami. Le nuu e sau ai le tagata. I ai fanua na alu faatau ae aumai atoa le tupe. Mea o le tagata na te iloa la i ai le manaoga o le ekalesia. Le ta te i le taeao, o le taeao faamafanafanaga. O le taeao e te faamafanafana ai lou uso. Ou te faamafanafana i le isi tagata. Faamafanafana i ou foliga matagofie. Haleluia. Feiloai i le taeao. O le a foi se mea na tupu. Haleluia. Viia le o le a se mea na. Haleluia na aliae ia te oe ma se tagata po o se isi foi o ta oo mai le taimi nei o le te ita i ai. Ua oo mai le taimi e fai ai sa tafaiga ia te i tāua. Pei o le tala, ua faaigoa le tagata o Panapa, o lona igoa o Iosefa o Iose. A le igoa, o le igoa o le tagata lea e tau mai le Tusi Paia Papalagi o Joseph. A, o lona uiga la o Iosefa. A ua sui e le au aposetolo ia Panapa ona o le tagata ua tupu ai se faamafanafanaga i totonu o le Ekalesia. Ua tupu ai se faamafanafanaga ia te i latou o e a autū i ai le faamoemoe. Haleluia, o le au soo po o tāʻitaʻi o le, o le lotu, o le uluaʻi Ekalesia, po o le lotu Pentecost. Ua ua tatou o nei e tau le lotu lea o le lotu Pentecost. O le afua maiga lea o tatou lotu ia e taua nei o AOG, ia o le New Life, o a ituaiga lotu eseese ua faaigoaina nei. Haleluia. O nei lotu uma e afua uma mai ia i le lotu Pentecost, e fananau mai le lotu Pentecost. Viia le Alii. Praise God. E lelei le Atua. O le tatou vaavaai nei i le fanau mai o le olaga Pentekoso i totonu o le olaga o le tagata lea. So le o se tagata o faamanuiaga. Pei a vaai ai tagata foi ia ia i lona igoa o le Sa Levi, o ia o le Sa Levi, o se tagata e le manuia olaga o le au Sa Levi. Pe a tatou vaavaai atu i ai, ua le tupu ma ua leai ni Sa Levi e toe aliali mai. O i le na tau ia Iesu le Sa Levi la e sau e a o la e manu'a le tagata i le ala. Lea na mai e le faataoto. E le i afe i ai le Sa Levi, a o le tagata e fitoitonu i ai polokalame uma o le Afioga a le Atua, o uso o Iesu a. O i latou ia lea e e faapolokalameina le talalelei a le Atua, ae talofa i le talalelei, ua leai se talalelei. Na o le talaleaga ua sau. Ua afe ane le Sa Levi, e le i talia e le Sa Levi le tagata malaga, ae a faa oso i le isi pito ae alu. Le tatou te i ai i le olaga faamafanafana, e le tupu ai se faama, ae pau lea o le Sa Levi, oka, ua viia ai le Atua i lona olaga. Ma o lona olaga e tupu mai i tagata Sa Levi, a, a lea ua tupu mai lea Sa Levi, ua aoaoina lona mafaufau. Ua tupu ai le olaga faamafanafana i ona aso e gata ai. Viia le Alii. Praise God. E malie le tala. O le tala iā Paulo. I le mataupu e 9 a o le fuaiupu e 26 ma le 27. Ua oo Saulo i Ierusalema, mataulia o Paulo, na alu i o i Tamaseko. A o le alu atuga la lea o Paulo, Ua oo ina maua ai e le Alii. A. Ua oo ina maua ai e le Atua. Talofa a Meatoga Falagafulu Too, talofa Tootagi, talofa, talofa i le tama lea mai Seattle, talofa Amerika, ia faatalofa atu i lenei taeao. Viia le Alii. O le tatou te ia i luga o le upu faamafanafana, le uiga o le igoa na maua mai o le tagata. O le amataga lea, o lea ou te tilotilo au ia i ai. O le amataga lea o le uiga o lona igoa na faamafanafanaina, haleluia, i ana galuega ma mea na te faia, lea ua ofo lona fanua. Haleluia. Le a le uiga o le, o le upu ua ofo lona fanua? O lea ua aumai le tupe o le tau o lona fanua tuu atu i le lima, lea e tau mai na o le igoa lava lea o o Panapa lea e tau mai. Ae ou te iloa isi au vaega, na o le ofo o latou fanua ae le i avea. Mataulia foi le ofogafanua lea lea na tupu ai le faalavelave ia Safaira ma Anania. E ofo le malamalama, la te ofo faelele tofotofo i le Agaga Paia. A, lea na tupu ai le faalavelave ia i laua. Ia ua maimau a laua, maimau la fanua. A, ia e measili la na aoga ia te i laua na o le matamata i tupe. La la ua feoti. Aisea, o lo faalogologo fua i le isi, aua e te faalogologo fua i le mea la e fai e le isi tagata. Na e alu ai loa lea faapea o oe o le tagata e te alu i le mea lea le Viia le Alii. E le o se mea na e tatau ona tatou faia. E le o se mea na e tatau ona tatou o ai. Aua tatou te faalogo i le tala a le isi tagata ia, a lea ua e mulimuli ai fua. Fai mai le Tusi Paia, aua e te talia fua le alofa tunoa o le Atua. Pei uma le 2 Korinito mataupu e 6. Na e i ai le mai aua tatou te talia fua le alofa tunoa o le Atua. Tatou foi mai i le uiga o le upu faamafanafana e maua e le tagata lea ma lona igoa. Ona o mea na ia tapenaina mai o lona fanua atoa ma lona lima pipii atu. Haleluia, atoa ma le ofo atu o lona ola e talia Iesu e fai ma alii ma faaola. Lea ua tau faatasia ai foi le tagata, o ia o le aposetolo. E malie la le tala se i tuu atu le tatou tala i le mea na fetaui ai le tagata o Panapa ma Saulo. Ua foi mai Saulo i o i tonu o Tamaseko ma Suria po o Antioka. Ua lamalama Saulo i o i tonu o Antioka e fasioti e tagata. Fasioti e Iutaia. Ona tuutuu ifo lea o Saulo, e mamao tele le mea lea i ai. Ola i Suria. I le ala lea na alu i ai le tamaloa o Saulo, a o le popoi le olaga o Saulo, a. A o le o fai Saulo ma fili o le Ekalesia. A lea ua manuia lona olaga e pei lava o le tala na tatou faalogo i le faaaliga na ia iloa mai le lagi, na ua taia e le malamalama fetalai mai le Alii ia te ia, lea la ua talai na maua uma na tatalo i ai Anania amata lona tala. Ua oo ua keke'i tagata. Ua tete'i tagata. E tete'i tagata i le tagata o Saulo. Ua alu alu fai atu, ae sole, e le se mea pepelo le mea a le tagata lea alii. E le o se mea tau faasee. E le o sau le tagata le moni ona uiga taumafai e faalata ia le au ia le Ekalesia ma i latou ua faasalalauina atu i Antioka. E le o sau se ala faapea o matua moni a o ia lenei na ia fasioti a. Ua tatau ona tele se liua o tagata. A, ua te, ae toatele i latou na faamanuia, a ua atili ai na ita Iutaia ia te ia. Ua latou lamalama e fasioti i lea taimi ma lea taimi. Latou te tutū ma le faitotoa o le aai, le ao ma le pō, ao ma le pō, po o fea se taimi e sau ai e alu ese ma Iutaia. Ona o le latou taumafai ale ina ia fasioti ma ia. Hallelujah. Praise God. Ropeta Pelemasina, talofa, talofa lava. Viia le Alii. Hallelujah. Faafetai Tama i lau faamalologa, viia oe. Praise God. Ua tete'i tagata. O le tete'i o tagata i le tala le ua ua, ua tala'i e le tagata Iesu. E mataulia foi o le, o le tama ula vale le tama o Saulo. Ua oo loa ina liua ma le mea na ia iloa le moni ma le faamaoni o le Ekalesia lea. E mea le tala'i e le Ekalesia. Fo'i loa. Le a se mea ou te faia mo oe? Lea la ua lamalama i tagata e fasioti. Ae a? Praise God. Le ua lamalama i tagata e fasioti iā Saulo. A o le au soo ua alolofa i ai. Ne i maua o ia e tagata nei, na latou tuutuu ifo ai i lalo i se ato a ua nofo, ae tuu ifo ai i tua o le aai. Na malaga loa lea o Saulo malaga i Ierusalema. Mataulia foi la oe o le tala e aave. Pe leai ni telefoni, e i ai a tagata e te i au faaoso le o e o i Ierusalema. La le ua talatalanoa so le fai le tagata fai. Kua mo'i a le mea la ua fai e le tagata. E le se mea pepelo. O lea tatou te talatalanoa i le olaga faamafanafana o Panapa. I le olaga faamafanafana, o le uiga o le igoa o Panapa, o le tagata faamafanafana. Na le ua oo i Ierusalema, le ua avatu le tala, ala ua oo Paulo i Ierusalema. Ua matua fefefe a, se i faalogo mai a le ina i se fuaiupu lea. Ua oo Saulo i Ierusalema, ona taumafai lea se i faatasi atu o ia i le au soo. A ua fefefe i latou uma lava ia te ia, fate i latou, e le se soo o ia. A ua ave e Panapa ia te ia, ma taʻitaʻi atu i le au aposetolo. Ua na tala atu foi ia te i latou i lona iloa o le Alii i le ala, ma lona fetalai mai ia te ia, ma lona tautala faamalosi i le suafa o Iesu i Tamaseko. O Panapa o le tagata faamafanafana. Vaai o lale ua uma na ave le fanua o mea ua fiafia ua tupu se loto fou, tupu se olioli i le au aposetolo. Ae te iloa ina ua foi mai ia Saulo mai, mai Tamaseko e sau i Ierusalema. Kua pē a le kulipi a le au aposetolo. Ua matua fefefe a. Viia le Alii. I a taimi e maua ai tatou le fefea. I a taimi e i ai agaga faapea faasalavei e oo mai ai tatou. Ae e moomia se tagata faamafanafana oka. Ese le manaia o se ekalesia ae i ai tagata faamafanafana. Tagata latou te lagona le siufofoga o le Agaga Paia fetalai mai. E fai lona leo ma manuia, e fai lona leo ma leleiga, e fai lona leo e tuutuumumusu atu ai. Te iloa oe e leai se tagata na, na alu. E ui na latou faalogo, ua faalogo i latou o le tagata ua sau, o Saulo, o le tagata ua talia le Iesu, e makuā le talitonu leaga ua silisili na faalogo ma vaai tagata ia i le amio leaga sa faatino o le fasi o tagata a sa fai Saulo. Ua le talitonu pau le agaga o tagata ia. O le mailei le mea a le tagata lea. Sau le tagata lea e a. Sau ma ana o lana vai, o lana vai lea ua palu mai ia kākou, a o lea e taumafai e fasi o. A lea la ua uma ona talanoa i ai Panapa, o Panapa ua na faa, ua na talatalanoa i le aposetolo. O le aposetolo foi, la e tau saili se auala e ui ai o ua na te iloa e matuā le talitonuina ia. Oka, paia i ai le tagata faamafanafana, a. Oka se igoa ua ofa i le tagata, a. Oka se igoa ua faauu ai o ia, o ia o le tagata fai upu lelei. O ia o le tagata faamafanafana. O a mai oe? O a mai tāua? O e faia ni upu faamafanafana pe a oo ina vevesi le aiga o lou toalua, Pe na o lou nofo mai vaai e te le iloa fai se upu. Ae a oe le fafine, haleluia, o e faia ni tala lelei, haleluia, e faamafanafana ai le tama pe a oo ina tupu atu se faalavelave i Samoa, feainai ai i fanua, feainai le uso ma le tuafafine. O e taumafai e fai lou leo ma faamafanafanaga i si ou toalua. Ia, ta tapena ta o. Ta tapena ta o le lopo o faatali mai ia. Lopo o faatali mai si au ai. O e moomia le tagata faamafanafana i le ekalesia. Faatalofa atu i lau susuga le Failautusi, lau susuga le Toeaina Mulipola, viia le Alii, malo le soifua i lenei taeao. Ia, viia le Atua, ou te iloa lena ua i ai outou i le Aso Toonai, ia o matou lea ua matou tapena atu mo le Aso Sa. Faafetai le tatalo. Malo foi le mafuta mai i lenei taeao. Le talanoa i le tagata faamai, e tele i tagata faamafanafana i lau ekalesia le. Ia po o lea foi ua manaia. O le te talanoa i le tagata o Paulo ma lona uiga, ia Panapa, ma le uiga o lona igoa faamafanafana. Na faamafanafana le tamaloa, haleluia, faatau uma lona fanua, a ua fai ma mea e toafimalie ma amata ai se faataitaiga lelei i totonu o le Ekalesia, a o se faamafanafanaga, haleluia, i taitai o le Ekalesia ina ua vaai atu, oi sole. Kua lelei ia o le loko o le tagata sole, ma kua mea lelei ia. Ioe, ua tupu ai le mafanafana o tagata. Lea la ou te talanoa ai i le ua oo mai le isi le tala ina ua foi mai Saulo ua tuli e tagata, ua taufai tagata e fasioti i Tamaseko. Ina ua uma lona la mafuta ma Iesu fai lana talaiga. E tele nai aso na na mafuta ai Saulo i luga i Ierusalema. Aisea ua tuu ifo e le au soo e sue se mea e faasao ai Saulo. Tuu ae i luga o le pa, tuu ane i lalo pei o le tala ia Ieriko, ia Raava ma tagata ia na spy. Haleluia. A le mea la lea e fia tulituliloa, o le sauga la lea ua sau i Ierusalema. Matua le fia i ai a tagata ia i fea, le i totonu i lau te iloa o le tagata leaga. Pau lava lea o le mea lea lau tauave latou te le iloa se olaga suia, se olaga ua faamanuia i ai le Atua, se olaga ua pai ai Keriso le Alii o le ola. Ae a? Pau le mea lea e iloa e le au aposetolo aemaise Peteru ma Taitai, ua maua le tala, e, sole fai mai lea ua sau i nei i Ierusalema le tagata lea, lea sa talai i o ua tau fasioki. Aua o ituaiga tala faapena e maua aua e tele le tagata faitala a. Tele le tagata felaulauai tala, e le i oo mai nei ia, ia lea la ua sau tala, e le i oo mai nei ia, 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 ia sau. Ae fai mai tala se o le, o le, o le kuluku o le tagata. O le kuluku o le tagata lona uiga lea ua sau nei ua maua. Talofa Anatogia, talofa, talofa teine o le moli o le ava, malo le soifua. Ia, faatalofa atu si o tatou aiga agai mai. Amerika Samoa, talofa Amerika Samoa, viia le Alii. Lea ou te talanoa ai ana i le mea taua o le faamafanafana le igoa o Iosefa po o Iuso. Ae sui e le au aposetolo ia Panapa o le uiga o lona igoa o le faamafanafana. E tele ni tagata faamafanafana i le tou aiga alii Ana. Alii Ropeta Pelemasina. O e faamafanafana i le toeaina pe a i ai ni mea e tutupu mai, ia e faapena foi ia susuga ia Tavita Manu. E pei o tulaga ia tatou te tilotilo i ai, o lea mai le tala se i momoli le uiga o le faamafanafanaga ma tatou faalogologo i le igoa o le tagata, e le laitiiti ni mea na. E le laitiiti se, se, se mea e, e tala ai le faamafanafanaga o le tagata. Faalogo, se i tatou faalogo. O lea ua i Ierusalema le fetaui tonu ma Panapa ia Saulo. E le o Saulo e autu i ai le faamafanafana, o Panapa le tagata fa. E sau la Saulo, ua taunuu i Ierusalema, ua na fia maua toeaiina o le ekalesia. Ae, pa, e le o toeaiina foi e sa ola muamua ai. Ae pau tagata ia fia vaai, fia vaai ia Peteru, Ioane, ae pau lona, e le o toafilemu foi lona loto, aua na te iloa e le talia o ia, sao lelei. Ae oo foi la i le auvaega ia, o le matua le fia i ai ia. O le. O le matua le fia va, fia mana'o e vaai, leaga ua tilotilo i ai tagata i le olaga o le tagata lea. Haleluia. Ia o le olaga lava lea o tatou e faalogo loa i le tagata a limu le pola. Faalogo loa i le tagata leaga le amio, ia le fia tilotilo i ai. A, ae mulimuli ane, o ia o le tagata faamafanafana. Lea. Lea ua alu atu i ai, vaai na pai o le tamaloa, o ia lea na ia, na ia togafitia i lona olaga faamafanafana e ala i ana tala na talanoa ia, ia Saulo, Saulo, sau ia tā o i, ua faamatala i ai e Saulo i le tagata lea. O le tagata foi lea na fai ma soo upu i le o a Saulo, haleluia, ma le o o Panapa ma Saulo i le lauga i le au aposetolo, o le tagata lea na tu i le va, se faalogo mai le faipule o le 27, a ua ave Panapa ia te ia, ma taitaiina atu ia te atu i le au aposetolo. Ua na tala atu foi ia te i latou i lona iloa o le Alii le ala, ma lona fetalai mai ia te ia, ma lana tautala faamalosi i le suafa o Iesu i Tamaseko. Lea la ua alu atu mataulia foi o le tagata faamafanafana e fia faalogo. Ae vaai le toa o le tagata. E le fia vaai e le au aposetolo, ae sau lava le tagata lea sue maua. Sau maua ia Saulo. Talanoa i le uiga o Iesu Keriso, ae talanoa mai Saulo, o ia o le tagata na, na iloa ai Iesu i le ala. Na faaali ai Iesu i le ala. O lana talaiga i Ierusalema, a i Tamaseko, ua inosia o ia, ua taumafai Tamaseko, Iutaia la i Tamaseko, e fasioti ia te ia, lea ua toe agai mai ai i Ierusalema. Ua aumai o ia le ausoo. Haleluia, ou te, ou te sau ia ma ou oo mai lava, ia ae faigata ona ou alu atu. Ou te le, te le iloa po o le a lau tala e fai le ausoo ia, ae, ae faafetai ua ta fetaui Panapa. Faafetai ta, ae la ta o. Ia na oo loa le Panapa. Lea ua faamafanafanaina Saulo. Aisea ina ua fesootai ma Panapa, fai atu Panapa, ou te popole. Se faafetai, faafetai i le Atua ua na faia le mea sili i lou olaga. Faafetai ia Iesu ua na filifilia oe e fai ma ipu o lana tala vaa ma ipu o lana talalelei. Ae sau. Tautao, faigofie a le au aposetolo pau o le fefefe leaga ua faalogo ia te oe, ua vaai ia te oe o le alu o lau pelu ma le fasiotiga o tagata. Ia ua tilotilo le au aposetolo. E le faigofie la ona talia e le au aposetolo. A ia maua lou filemu mai le Atua ma lou saolotoga mai le Atua. Ae la tā o tā. Ua teitei tuitui atu o le faitoa sole ae vaai mai tagata. E matua le talia e lau Panapa lea ua lauga. Ua uma ona faamafanafana Paulo. Lea ua lao ma Saulo, a lea foi la fai foi le auala e fesootai ai le aposetolo o Nuuese ma ma toeaiina o le Ekalesia. Peteru, Ioane, Aterea, o outou uma na Iakopo, ia o le uso lenei e na faasauā i le Ekalesia. E le o se togafiti le mea lea e sau ai le uso. E le o se lamalamaina po o sana mailei po o sana maunu e fai ai se. Sa talai, ua leva ona talai i lalo i Tamaseko. A ua filifili Iutaia e fasioti. E le talitonu, o filifili Iutaia ia i lalo e fasioti. Lea la ua foi mai ai, ua foi mai ai ia tatou. Ua aumaia le auso mai lalo faasao mai ina ia o le tagata aoga i le galuega a le Atua ma ua fetalai ai le Atua o le vaa ma le ipu o le talalelei a le Atua. Lea la uso, ia lea la ua toe ua feiloai. Oka se feiloaiga. Mai fea? Mai le tagata faamafanafana. Mai le tagata faamafanafana. Na fefe Saulo e sau i, na, na taumafai Saulo po o le a se auala e fesootai ai ma Peteru, Aterea, Iakopo, Ioane ma e matutua o le au aposetolo, toeaiina o le au aposetolo. A lea na maua le fesootaiga ma Panapa, faamafanafanaina i talalelei. Ese le manaia le afioga a le Atua. Ese le manaia o le fetalai mai o le Atua ia te i taua. i le olaga faamafanafana. E ali, e tele ni tagata faamafanafana o i lau ekalesia lau susuga le agelu tau. Viia le Alii, faatalofa atu i lau susuga i lenei taeao. Faamanuia le Atua i le agalelei o le Alii, faafetai foi mo le faatalofa. O lea ou te talanoa i le uiga o le tagata lea ma le uiga o lona igoa faamafanafana. Uma na faamafanafana faaigoa e le ekalesia o Panapa, o le igoa sao o le tagata o Iosefa, o Iuso. A o le igoa le gagana Peretania o Joseph. A o lea ua faaigoa e le au aposetolo iā Panapa, ona na matuā faamafanafanaina le Ekalesia i le tupu mai o le tagata lea i totonu o le taimi o le aso Pentekoso, ma le mafuta ai ma le auuso. E oo i le taimi ua tō, o le tagata muamua lea na ave lona fanua. O le tagata muamua lea na ave lona fanua e fai ai le E, lea e faapea ai le ausoo, ua, ua ave o latou fanua faatau, ua ave a latou mea faatau o fale. Haleluia! Ia ma aumai tupe, ia ma tufatufa e faatatau le matu. Haleluia! Praise God. Le ua tau mai, le ua tau mai ua sau i luga, la le ua tau mai, la le talai i Tamaseko ia, ia Saulo. Taimi faanitaia ai e Iesu i le ala. Na maua e Iesu i le ala. La le ua tau mai le ua sau, a ua tau mai e le auvaega, la le ua sau i luga, le ua sau laga ua taumafai tagata i Ierusalema e fasioti. E leai ma se tagata na alu faafeiloai pe na alu sue, na sue e Panapa. Oka se mea alofa. Faigata iā Saulo na fesootai atu iā Peteru, ae na te iloa e le talia e faigata ona fai sana tala. Ae fetaui ma Panapa talatalanoa, talatalanoa, ua na iloa ai, o Panapa le tagata i o le au aposetolo, a o lea e faamafanafana i ai Panapa, ou te popole. O se olioliga ma se viiga o le Atua ina ua matou faalogo ua faamanuia, amanuia Keriso ia te oe. Ua pai le Atua ia te oe i manuia o le Atua. Lea la ua, lea la ua oo le taimi e o ai. Ua tete'i le au aposetolo i le tu atu. Ua faamafanafanaina foi le loto o Saulo. Ua maua le tagata e avea le feau. O ia la lea na fai ma, ma, ma soo upu. O le uso nei iā Saulo, o le uso sa sauā i le ekalesia i le tino o Keriso. A o le feiloaiga a ia ma Iesu i le ala, ia ua leva na talai i lalo i Tamaseko, paga lea, ua taumafai Iutaia e fasioti. Lea la ua o ifo ai le auuso tu i le taumafai se auala e sao mai ai, lea ua oo toe oo mai ia tatou i Ierusalema. Ua talia e ia Iesu, ua sau o ia o le auauna, o le a outou maua se tala mulimuli e talanoa atu ai, ae pei ona ou tuuina atu ia te outou, e le o sau i se togafiti leaga, e le o sau e tausaili tatou i ni ana mailei, e le o sau lava i se isi mea, pau le mea lea e agai mai i ai le, ia le uso auauna. Haleluia! Ua sau e feiloai ma i tatou. Oka, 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 sole. Vaai le tu a Peteru ma le tutū a le auvaega ia. Ua keke'i. Lea la ua talitonu mataulina sau lava le tala fai mai o la e talai ua ua talai le tagata lea a la e a sa le faatalitonuina. A lea ua talitonu a ia ai e sao ia le upu a si toeaina o Toma e talitonu lava Toma ina ua tago. Le tatou i ai i le upu faamafanafana o le areto ma le uaina, o le uiga o le igoa o le tamaloa, o le ona alu loa lea, ua talai, talai Ierusalema, tala sole, ua kele foi tagata taumafai fasioki. Totonu o Ierusalema. Talanoa atu loa lea o le auuso Paulo sau. Saulo, sau. Sau e te, o le a tatou i le pito lea ma e agai atu i Kaisaraia, ma e alu atu ai i Taso. O Taso la le nuu na fanau ai Paulo. O Taso i le mea tau o Kilikia, latalata agai i Asia iti. Taso i Kilikia. Praise God. O ina sa fanau. Lea la ua alu i, ma oo atu ai Paulo, ua oo i Taso i Kilikia. I ia le alii. o le tagata faamafanafana. A o le a le mea ua tupu i le Ekalesia? Ua vivii. Fai mai ua filemu le Ekalesia i lea vaitaimi. Oka se fiafia ma se tau fai vivii i le Atua ona o na vavega i le tagata. O aea, a o lea tatou tulituli pea le tagata faamafanafana o Panapa. Haleluia. Ua sau le tau ua manuia le Ekalesia. Matou iloa le Ekalesia le lea na foi mai ai ia ia Paulo. Ua tele le Ekalesia a o le vivii o tagata se i vagana foi Iutaia le mafaufau. I latou ia e taua o tagata Iutaia, ae le o le sunako o Satani o latou mafaufauga ma uiga. E o tau o latou o soo o le o le au o soo o Iesu Keriso. Ae a? E leai na o le Paulo o le latou taumafai e faaliliu mai tagata ia omai e talia le faa-Iutaia, o latou tu ma latou aga, faatoa iloa ai lea ua na talia Iesu. O le mea na e tau o lou talia o Iesu. Ae a e le talia tu a Iutaia, lea e vevesi ai ia o Tulafono ia taumafai o e momono i totonu o tagata. Ae leai. E le manaomia e te momonoa ni Tulafono, pau lava le mea o lou taua i ai, talia Iesu e fai ma alii ma faaola i le soifua ma le olaga. Viia le Alii. Praise God. Ioe. Ia, faaauau mai le tatou tala, o la lea ua toe alu atu Panapa. Ua tupu le Ekalesia i Antioka. Ua matuā fiafia tagata. A o Paulo, o lea i i i totonu o le ua alu i Taso. Ua alu alu le talaiga a Panapa, ua moomia e Panapa se tagata, haleluia, e fia faaali atu le faamanuiaga a le Atua iā Saulo. Ona toe alu lea o Panapa a i Taso toe aami mai ia le tagata lea. Amene. Ona toe alu lea o Panapa. Aleluia. Faalogo mai le mata i le, le fuaiupu lea e, i le mataupu e 11 a lona fuaiupu e 25. Ona alu lea o Panapa i Taso e saili iā Saulo. Ua na maua ai o ia, ona auina, ona aumaia lea o ia i Antioka, ua la faatasi ma le Ekalesia, ua atoa le tausaga, ma aoao atu i tagata e toatele lava. Ua ulua'i igoa foi le ausoo o Kerisiano i Antioka. Halo? Ua e vaai le galuega, tausaga atoa le ua galulue ai i Antioka. O le iku, o le, o le vaega muamua lea o le lalolagi na igoa ai tagata o, o Kerisiano. Aisea? Ua matuā tupu le viiga o le Atua. Ua matuā le taofiofia le alaga o tagata. Pei ia o tagata tamaiti fai sa fai popo ae omai ae fai mai le solo i uta ae fai mai pesega. Fale alili uma e o ma o ioe la le pepese mai. Faapena Viia le Atua le Tama, viia le Atua le Alo, viia le Atua le Agaga Paia, vivii i le Alii. La le ua fai mai pesega sau i lea itu, sau i lea itu. Haleluia, e oo e oe taaalo ae a na o le fiafia i le saolotoga o i ua faatumuina i tagata Kerisiano faamaonia. E le laitiiti. Mai fea? Mai ia Panapa le tagata faamafanafana. La le ua na aami Saulo o le tagata e fai sina, sina ma, tele o lona mafaufau atoa ma le upu a le alii o le faaliga le ntu e manao Panapa ia talanoa ia le uso ia Paulo i le mea na la fetaui ai ma Iesu ma vavega ua suia o le olaga suia. O le olaga suia. Lea ua toe alu ai Panapa e aumai, a o Paulo na i Taso. O lona aiga tonu lava lea, lea na alu atu lava e talai atu ma alu atu ai i Taso, fai mai le au aposetolo i luga i Ierusalema, Paulo sau e alu i, sau e alu i Taso. Sau e alu i Taso e ke, sau e alu i Taso e ke, e ke a, e ke nofo ai, taimi lenei. Lea la ua oo Panapa i Antioka. Haleluia. Lea ua alu e saili i Taso po o fea le aiga o Saulo. Ua oo le taimi la te o ai e tā. Toe faaauau le talaiga. Fa mai e atoa le tausaga o talai le aualii. Oka. E le gata ina lelei le lauga o le fire o le upu a le Atua. Ia, a o le mea lea Panapa o le fai e uma se talanoaga ave o toe faapotopoto ma talie. Haleluia, malo, malo ese le matautia o mea e faia e le Atua i tou soifua ma o tatou olaga. Pe afai tatou te faio e faamafanafana. E i ai foi nisi taimi e fai lava sina agagatā o upu a Paulo e talanoa ai. Ae a? E pai loa i ai ia, o le faiga leaga o le tagata la, o le tagata fasi o le tagata. Pe tele lava taimi e tau lavea atu ai ana tala, haleluia, lona olaga le popoisa i ai, ia a o le mea tatou te ofo ai, o le tofia e le Alii. Tatou iloa o le tatou leaga le mafaufau, ia faamanuia e o le faamafanafana Panapa. Haleluia, ua matuā manuia, manuia, manuia loto o tagata. Viia le Alii. Praise God. Ia, Panapa le tatou te tulia lona olaga faamafanafana. Ua oo i le mataupu 13 a ua tofia Panapa ma Paulo e le Agaga Paia, ua tatalo le auso ae faalogo ai le aumai e le Agaga Paia, totofi mo au Panapa ma Saulo ma Paulo e o e fai le galuega ua valaauina ai. Ua oo le taimi e tatala le taimi. Viia le Alii. Haleluia. A le foi e sau, o le toalua le le ua, o le a? O le uiga o le lauga e malosi le lauga i le isi taimi, o le malosi le leo o Paulo i le isi taimi, ae a? Oka se faamafanafanaga la le palasi mai i le uso auauna, a faamafanafana. O le feau lea taumolimoli ia te oe. E moomia tagata faamafanafana i le Ekalesia. E moomia tagata faamafanafana i Ekalesia a le Atua. Miko alati, ala, alati talofa, viia lava le Atua. Fai oe fai au ma tagata faamafanafana. Haleluia. Fai oe fai au ma tagata e faamafanafanaina le Ekalesia. I lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Mea uma sa i ai le talaiga o le upu a le Atua sa o atu ua oo ina o i laua e talai le upu a le Atua e tusa o le valaau a le Atua. Totofi ia mo au Paulo ma Panapa. Panapa ma Paulo e o e talai le talalelei. Haleluia. Le mea ua valaauina ai i laua, ona o loa lea. Pei ona ou faailoa atu, e tele o lata, e tele sasa sa ia te i laua, e tele mea na oo ia te i laua. Ae a? Sa vaaia, haleluia, le lauga a Paulo e le foi. Ae sa vaaia le uiga o Panapa, ia. O le mea lea o le Ioe, a, o le faasoa, faasoa atu i nei tagata, viia le Alii. Haleluia. E faamafanafana lona loto ia te i latou, pe ai se tagata vaai atu faanunumi le muaulu, i se tagata ua vaai atu faaletonu mai, a, e faamafanafana le tagata o Panapa. Viia le Alii. Tilo le tala a Paulo i le Ekalesia i Korinito, Korinito, tuai maua matou i le faamafanafanaga mai, mai le Atua. Ua faamafanafanaina e mafuaaga foi na le matou talanoa atu ia te outou. Le olaga foi le tamaiti le o Tito. Oka se olaga na faamanuia ai foi Paulo i le taimi a o fai Tito ma, ma soa o Paulo a o o Tito ma, ma Sila, a o galulue faatasi latou i le galuega. Oka se manuia o le loto. Aisea? Manuia le loto ona o le faasoa ma mea uma. Praise God. Faasoa le tamaloa o Tito. Lea tatou te i ai le igoa ma le uiga o le tagata na te tauaveina lona igoa. E ui o le taimi mulimuli na valavala ai Paulo ma ona o le manaoga o Panapa e ave pea le tamaitiiti lea o Ioane na o muamua le malaga muamua. Ae o atu ae faaletonu ai Ioane ua toe sola mai Ioane. Ia viia le Atua, ia e faapena le galuega a le Atua, tele ina tatou toe fail mai toe sau ai lea o Ioane. A ua oo i le taimi ua alu le malaga lona lua, e manao Panapa e ave pea lona tausoga lea. Ou te iloa po o sona tausoga po o sona nephew. Haleluia. Ia, lea la ua manao ai Panapa e fai pea le mea lea, e o. A le fai atu Paulo e leai, matuai na le maua se toafimalie o i laua, la e finau mai Panapa o lea e talatalanoa atu Paulo. Haleluia, e le tatau ona avea le tama lea, ma e le tatau ona alu. Ioe. Leaga o le aposetolo, o le aposetolo na valaaulia o lona tiute lea o nuu ese. E le o se tiute lea o Panapa. Haleluia. A o le tiute lea o le aposetolo. O le aposetolo o nuu ese, o le vaa ma le ipu o lau tala lelei. E momoli i nuu ese atoa foi mai Ierusalema. Viia le Atua. Lea la na eseese ai laua, o se taimi mulimuli lea na toe vaai ai Panapa. Haleluia i le la mafutaga ma le aposetolo ina ua o Panapa ma Ioane, ae o ia, ia Paulo ma Sila. Ua fai le galuega. Faatoa toe feiloai mulimuli Ioane, lea na igoa ia Mareko, lea na tusia le tusi a Mareko, Ioane lena, toe maua mulimuli atu ina ua tau atu e Timoteo, o lea matou te tafafa ia e te lua mai e aoga ia te au le galuega. Se tagata na toe taumafai lona olaga ae faafetai na faamanuia, faamanuia, faamanuia le Atua. Lou vaaiga, e moomia ni tagata faamafanafana. Tatou oo i le vaai atu i lenei vaitau i le vevesi, vevesi, vevesi. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tatou vaai i faiga upufai ia ua i ai, ua uma vaega faaupufai. Mea e le o iloa e le tagata, a ua tulai mai ai le vevesi o tagata, tagatanuu o Samoa. A o e faalogologo mai i le feau a le Atua, afai e le faia oe ma tagata e faamafanafana i lou aiga, e fai oe ma tagata vevesi, e le fai le Malo o le lagi ma tofi o oe. E le fai ma tofi o au. E le fai ma tofi o i latou e faavevesi. Leaga o le Afioga Paia a le Atua e fitu mea inosia, a o e ono mea inosia e le Atua, a o lona fitu, tua sili ona inosia e le Atua, o le tagata e faamasesei le va o le uso. O e tau faafofoga mai. E leai se upu faamafanafana, ae na o le upu faavevesi. O le aumaiga o le aposetolo i lenei taeao tatou talatalanoa mo tatou vaavaai, e moomia ni tagata faamafanafana i loto o isi tagata. Po o le a le malosi sa i ai Paulo o upu a Panapa na faamafanafanaina ai. A le malosi foi sa i ai ia ia le au aposetolo o Panapa sa filofilo ai lona olaga faamafanafana ma lona olaga tuualalo i mea lelei. Musumusu puialii i le faalogoina o le leo o le Agaga Paia ua fetalai mai. Viia le Atua, lou aiga, e te le maua se toafimalie i lou aiga pe afai e le fai oe ma e liliu ane lenei taeao, fai oe e fai maau ma tagata faamafanafana. Haleluia. O le mafuaaga o mea foi ia e fai foi i totonu o le matou aiga. Fai tonu o mea i tonu o le ekalesia, tau le ekalesia. Po o le a lava le vesi vale ma le ni tala. Haleluia. E fai, pe fai mai le tina ua ita ia ai, e le kalagoa au se mea faapena, e faasa e au na talanoa i se mea faapena. Praise God. Ae sao lelei le tina pe a e vaavaai i uiga o tagata la, ae au te le manao e faataga. Ina ia faalogo mai la, o ke say yes atu i le mea ae au. Leai, ou te lagona mai le Atua, leai, aua te tutū faatasi. Haleluia. Ae a, alu pea le tina latou e i ai le taeao, i ai le taimi, ia e manuia ai lona loto, faamanuia la ia le. A ia ia te oe le ulu o le aiga. Pe ana ou fai atu le taimi, o le ulu, e i ai mata, e i ai le isu, e i ai le gutu, e i ai taliga. O le ulu o le aiga, e i ai le faiai, e i ai le mafaufau, e i ai mata, e i ai le isu, e i ai gutu, e i ai taliga. O nā mea uma e i luga o le ulu. O mea uma ia e taatia ia tatou tama, e lelei lou mafaufau. Faasoa ai mea uma. O lau vaai, ia faauiga Tatou te iloa o le malamalama o le Alii. O lau sogisogi, ioe, te lagona ai le manogi o le ola la e tafe mai. E te sogisogi ai i mea manogi, ae le tuua o tatou isu i ni mea faaletonu. O lau tautala, tatou te tautala i le ola. O oe o le ulu o le aiga, o le tamā lea o talanoa. O a mea e ese faatalanoa a le tina ai, a o oe a le a lau faalogo. Ioe, o lau faalogo, o oe o le ulu o le aiga, e te lagona le sese ma le sao, o a mea mai sea, o le ulu mai le Atua. O tatou o le ulu o tinā. Keriso o le ulu lea o le Ekalesia. O le Atua o le ulu o Keriso. O le feau i lenei taeao, ia faamafanafanaina i tatou. Fai oe fai au ma tagata faamafanafana i le aiga. Fai oe fai au ma tagata e molimolia se sao faaleagaga. Faamanuia ai lou aiga. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Manava atu le Atua i ana faamanuiaga. Fesoasoani atu le Atua, pai atu le Atua mo oe. Iu mea uma i le viiga o le Atua ona o Iesu. Manuia le agai atu Sapati lenei aso. Ia i ai le agalelei ma le pai a le Atua mo oe mo i tatou uma lava. Tatou maua se mafutaga fiafia i lenei taeao, ia faamanuia foi tonu o Amerika Samoa ma Amerika, Haleluia Hawaii, ia o agai mai. Aleluia. Ia maua se faamafanafanaga i totonu o lou aiga i nei fuafuaga o lenei aso i totonu o Amerika Samoa ma Hawaii. Ae le gata i le o Amerika, i oso vale foi se tagata, a ia ae a o oe le tagata faamafanafana o tatou faalogo i le upu a le Atua. Viia le Alii, faafetai mo lau tatalo mai. Faafetai mo lau tatalo mai mo lou aiga, viia le Alii. Praise God. Ou tu ae ane i le taeao matuai ou mai lava. Ae ese le matautia o le faamalologa a le Atua. Silafia e le Atua lou loto ou te manao e momoli le feau na aumai. Ae tau faalavelave mai se agaga faasalavei. Ah. Ia, a o la foi saili mai le Atua pe tatou te po o tatou sauni i le polokalame na tuuina mai e faasoa i lenei taeao. Faamanuia le faafetai tatalo mai manuia lenei aiga i le faamalologa a Iesu Keriso. Ia pai atu le agalelei o le tiute ma faiva o lenei aso, uli ma sao i le faatasi mai o le Agaga Paia. Ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia le aso.